Hello friends, aku tinong bukan hanya kedal video tu hika. Norak to Simon na Devguru Pores Deborma thangnai sala kama ni kogrong no. Afro baksa ke bas haka pasa bosor ke thangna ni bagi bitis lama thang hoine Afrika ni bolongko. Tei je bono mani ne rakhungka bas haka mutai ingi thangka Devguru Pores Deborma hinei. Devguru Pores Deborma pasa bosor ke thangna bagi bitis lama ni bo thangya mutai ingi bo thangya. Asamose uma debino tlangi khari thangjak. Pores Deborma bagyo bin bosajak kinise umadi bino phunungmani hinge tabo ke bin bosajak baise khari thangjak salla agyo ke Pores Deborma umadi bino bosajak hini ringjak tabo ke bihik salla nongni no din norok ba bosajak bai bufani halok no pora dunam khari keble abo to step farar bai step dotor ba teitamsa nai hino norok kene amsa acting khaina krung norok kene ni acting rongna baksa ke ba boi kuboi se hini wanchugo Khainasa dunia orang ganang na bagam te heken thokai Devguru bai uma debi ngai ma tongta jengam se sai tongmani hingke chini kokrong no khe bat parok khini si wansuk lai hungkai te tamsa abono agini borok sawo lukurong no thokai chamani hojom mung ya hinei tabule pura nangjak suka angle